Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den distriktscommissaris fu Saanan, den kisi leli fu du a wooko fu den moo bun. Den kisi leli a ini a se fu bestuurskunde, ook tu fa fu wooko anga den kabiten, anga den basiya, anga den gaaman fu busikondee, ma anga taa taa sani tu. Na tapu tu den wooko di ten te a 1 dei fu mei di pasa de, da den kisi den certificaat, dati na a pampila di den mu kisi a ini Dyana, da den langa en poti a ini Dyana. President Santokhi nanga vicepresident Ronnie Brunswijk ben de na a toli ya so tu. A bedrijfi Lal Farm NV teke waka gwe na a se fu president Chandrikapersad Santokhi. Den wani breid uit, dati wani taki den wani a bedrijf fu den kon moo bigi, ma den e kisi problema na se fu gron di den mu kisi, doti di den mu kisi fu du a pisi toli ya so a ini a pisi fu productie. President Santokhi tyai kon a fesi taki na a se fu kabinet fu president, da den o holi wan ain na a pisi toli de fu solugu taki Saanan bedrijfi e kisi doti di den abi fanowdu fu du den wooko. Den sama di e du a toerisme a ini Para, dati na den a federasi fu Para Plantages, Hakrinbank, nanga president Chandrikapersad Santokhi anga taa orga ete, da den miti ana kon na wan fu poti ana sikiifi a ondoo wan overeenkomst, wan wooko makandii pe den o seeka sani fu taki a toerisme a ini Para mu go anga fesi. Na so Gaanlanti e piki kondee na tapu di 10 dei fu mei a pisi toli ya sete. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.